Kolosensenan un, Pablo, un apòstel di Hesu-Kristu pa e boluntat di Dios, i Timoteo, nos ruman, na e santunan i rumannan fiel den Kristu ku ta na Kolosas. Grasia na boso i pas di Dios nos Tata. Gradisimentu i orashon. Nos ta duna gradisimentu na Dios, Tata di nos Señor Hesu-Kristu, semper hasiendo orashon pa boso, komo ku nos a tende di boso fe den Kristu Hesus i e amor ku boso tin pa tur e santunan, pa motibu di e speransa ku ta wardá pa boso den shelu, di kual boso a tende kaba den e palabra di bèrdat, e evangelio, ku a yega serka boso. Meskos ku den henter mundu tambe e ta duna fruta i ta sigui krese konstantemente, meskos ku el a hasi den boso tambe for di dia ku boso a tende di dje i a komprondé den bèrdat e grasia di Dios. Meskos ku boso a siña esaki for di Eprafras, nos ko-sirbidó stimá, kende ta un fiel sirbidó di Kristu pa nos motibu. I tambe el a pone nos na altura di boso amor den e spiritu. Pa e motibu aki tambe, for di e dia ku nos a tende di esaki, nos no a stòp di hasi orashon pa boso i di pidi pa boso por wòrdu yená ku e konosementu di e su boluntat den tur sabiduria spiritual i komprendementu. I nos ta pidi pa boso kana na un manera digno di Señor, pa agrad'é den tur sentido, dunando fruta den tur bon obra i kresiendo den e konosementu di Dios, siendo fortifiká ku tur poder, segun Su forsa glorioso, pa haña tur perseveransia i pasenshi, i ku goso dunando gradisimentu na e Tata, kende a kualifiká nos pa tuma parti den e herensia di e santunan den e lus, pasobra El a libra nos di e poder di skuridat i a trasladá nos pa e Reino di Su Yu stimá, den kende nos tin redenshon, e pordon di pikánan. E supremasia di Kristu. I E ta e imágen di e Dios invisibel, e primogénito di henter kreashon. Pasobra pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá, tantu den e shelunan komo riba tera, visibel i invisibel, sea trononan òf dominionan òf gobernantenan òf outoridatnan, tur kos a wòrdu kreá pa medio di dje i p'e. I e ta promé ku tur kos, i den dje tur kos ta konsistí. E ta tambe kabes di e kurpa, e iglesia, i e ta e prinsipio, e primigénito for di e mortonan, pa e mes por bin haña e promé lugá den tur kos. Pasobra a agradá e Tata pa henter e plenitut biba den dje, i dor di dje rekonsiliá tur kos kuné mes, siendo ku el a hasi pas kaba dor di e sanger di su krus. Dor di dje mi ta bisa, tantu kosnan riba tera komo kosnan den shelu. I maske anteriormente boso tabata stranhero i enemigu den mente, okupá ku mal echonan, tòg awor el a rekonsiliá boso den e kurpa di su karni, dor di morto, pa presentá boso su dilanti, santu, i sin kulpa, i sin ningun reproche. Si di bèrdat boso ta sigui den e fe, firmemente fundá i stabil i no ta wòrdu moví for di e speransa di e evangelio ku boso a tende, kual a wòrdu proklamá den henter kreashon bou di shelu i di kual ami, Pablo, a wòrdu hasí un sirbidó. Pablo su trabou pa e iglesia. Awor mi ta regosihá den mi sufrimentunan pa boso kousa, i den mi karni mi ta hasi mi parti pa kousa di su kurpa, kual ta e iglesia, dor di yena loke ta falta den e aflikshonnan di Kristu. Di e iglesia aki mi a wòrdu hasí un sirbidó, segun e mayordomia di Dios duná na mi, pa boso benefisio, pa mi por kumpli debidamente ku e predikamentu di e palabra di Dios, esta, e misterio ku tabata skondí for di e siglonan i generashonnan pasá, ma ku awor a wòrdu manifestá na su santunan. Na kendenan Dios kier a hasi konosí kual ta e rikesanan di e gloria di e misterio aki den e paganonan ku ta Kristu den boso, e speransa di gloria. I nos ta proklam'é, spièrtando tur hende i siñando tur hende ku tin sabiduria, pa nos presentá tur hende perfekto den Kristu. I pa e propósito aki tambe mi ta traha, luchando segun su poder ku ta obra poderosamente den mi. Pasobra mi kier pa boso sa ku un lucha grandi mi ta lucha pa boso, i pa esnan ku ta na Laodisea, i pa tur esnan ku no a mira mi kara personalmente, pa nan kurason wòrdu enkurashá, siendo uní ku otro den amor, i alkansando tur e rikesa ku ta bini di e siguransia kompleto di komprendementu, ku ta resultá den un konosementu berdadero di e misterio di Dios, esta, Kristu mes, den kende tur e tesoronan di sabiduria i konosementu ta skondí. Mi ta bisa esaki pa ni un hende no gaña boso ku argumento ku ta zona bunita. Pasobra maske mi ta ousente den kurpa, sinembargo mi ta ku boso den spiritu, kontentu pa mira boso bon disipliná i e stabilidat di boso fe den Kristu. Kolosensenan dos, Libertat di reglanan humano dor di bida ku Kristu. P'esei, meskos ku boso a risibí Kristu Hesus, e Señor, asina kana den dje, siendo firmemente araigá i awor edifiká den dje i stablesí den boso fe, meskos ku boso a wòrdu instruí i ta abundá den gradisimentu. Mira pa ni un hende no kohe boso prezu dor di filosofia i engaño bano, segun tradishon di hende, segun e prinsipionan elemental di mundu, i no segun Kristu. Pasobra den dje henter e plenitut di e Deidat ta biba korporalmente, i den dje boso a wòrdu hasí kompletu. I E ta e kabes riba tur gobièrnu i outoridat. I den dje boso a wòrdu sirkumsidá, tambe ku un sirkumsishon no hasí ku man, dor di e kitamentu di e naturalesa pekaminoso pa medio di e sirkumsishon di Kristu, siendo derá kuné den boutismo, den kual boso a wòrdu lantá tambe huntu kuné dor di fe den e poder di Dios, kende a lant'é for di e mortonan. I tempu boso tabata morto den boso transgreshonnan i e insirkumsishon di boso karni, el a hasi boso bibu huntu kuné, dor di a pordoná nos tur nos transgreshonnan, dor di kanselá e sertifikado di debe ku tabata konsistí di dekretonan kontra nos i ku tabata hostil pa nos, i el a kit'é for di kaminda dor di klab'é na krus. Ora ku el a desarmá e gobernantenan i outoridatnan, el a eksponé nan públikamente, dor di triunfá riba nan pa medio di dje. P'esei, no laga ni un hende aktua komo hues enkuanto komementu òf bebementu òf enkuanto un dia di fiesta òf luna nobo òf dia di sabat, kosnan ku ta djis sombra di loke mester bin, ma e realidat ta pertenesé na Kristu. No laga ni un hende sigui defraudá boso di boso premio dor di hiba gustu den humildat falsu i adorashon di angelnan, konfiando riba vishonnan ku el a mira, arogante sin motibu pa kousa di su mente karnal, sin tene na e kabes, for di kual henter e kurpa, siendo sostení i tení huntu pa medio di e skarnirnan i kabuyanan, ta krese ku un kresementu ku ta di Dios. Si boso a muri ku Kristu pa e prinsipionan básiko di mundu, pakiko, komo si fuera boso tabata biba den mundu, boso ta someté boso mes na dekretonan manera, No toka, no purba, no mishi, kualnan tur ta referí na kosnan destiná pa kaba dor di uso, konforme e mandamentunan i siñansanan di hende? Esakinan ta asuntunan ku di bèrdat tin aparensia di sabiduria den religion ku hende mes a traha, i den humildat falsu, i den trato severo di e kurpa, ma ku no ta di ningun balor kontra satisfakshon di e karni.